balloons. Ano ko? Look at mama. Yay! Yay! Daming balloons. Yay! Ano ko? Happy birthday to you. Happy birthday. Yay! Sa likod, paano? Sa liig pa likod. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ito sarap to. Yay! Ano ko? Happy birthday to you. Uy, ito ano ko? Ito, ano ko? Wow! What's that? Bilan? Ako! Happy birthday to you! What's this? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Yay! Ano ko? Wow, what's this? Nice. Happy birthday to you! Uy, gabang saan ko? Yay! Kandil mo. Kaya ako sa picture ako. Dilan! Anak ko? Maliga. Uy! Happy birthday! Uy! May mga balloons sa... Uy! Falling down? The balloons are falling down? Anak ko? Huwag yan. Ito. Yay! Uy, saan yung balong garland? Tata! Yay! Oops! Maliga. Nuts! Yay! Ay, sus! Maliga. More milk? Dito pa siya rin. Uy! Dilan? Where's the dog? Dilan! Ay, nasaan na yung cake? Uy! Ganda dito, no? Nakatulog na yung anak namin. Katatapos lang ng photoshoot, anak ko. Kakatapos lang ng photoshoot mo. Mainit kasi eh. Ayan, dislip na yan. Wawa naman. Nagbubugnot na. Ang ganda dito sa Bulabog. Dilan! Dilan, no? Magsuswimming kami sa pool. Yay! Uy! Magsuswimming naman. Outfit chick! Uy! Outfit chick! Dilan. Patingin nga ng ano mo? Floater mo? Uy! Tingin nga. Uy! Dilan, tingin ako floater. Walang magloloko for today's video ah. Laki. Grabe, sobrang init. Baka naman maano tayo. Madaing tayo sa pool. Magwa 1 PM pa lang pala, be.
Dilan. Dilan, no? Sobrang init. Buti nga hindi umulan ngayon, no? Mamayang gabi pa. Parang gabi ata nag-uulan dito, no? Dilan. Dilan, no? Ano yun, ambon? Wala. Sobrang init naman kasi. Ganda sana dito, no? Dilan! Ayun, oh, konti lang, oh, mga kuya. Mga kuya, anak, oh. Hello! Dilan! Dilan, oh. Dilan! Hindi kayo kasama. Ito nga, sama na, no? Sa malilim. Talaga. Ikaw sa malilim. Dali, dito. Yay! Yay! Dilan, oh. Talaga. Talaga. Dilan, oh. Dilan, oh. Dilan. Dilan, oh. Dilan. Dilan. Dilan, oh. Dilan. Dilan. Ba. Dilan. Dilan naman ako, yo. Dilan, no? Hello. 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 Ang galing nga. Ang galing nga. Ganda. Awa mo. Siguro tulog ko pag ano. Yay! Again? Again, again. At DJ. Naka-video. Dali. 1. Again? Again, again. 1, 2. Yay! Whee! Mamaya, matulog ka.
Malamig tubig dyan? Be? Anak ko? Wow! Malamig, be? Doon kasi mainit na yung tubig eh. Anak ko? Buti na ito eh. Ha? Hindi pa naman siya nakakatayo. Anak ko? Ha? Otoy mo. Anak ko? O, asan na yung pala mo? Dali na, o. Asan na? Ibabot ko na? Ano? Tutugtog siya oh. O, anak ko? Yung pala niya. Dito at La Carmela, si Dylan, balak mag-extend. Kaso, ang mahal kasi ng ticket. Pero may nakita ako 6,000. Pero kasi, Ano? 1,000. Alin? May 2,000? Wala. Rebooking, 6,000. tayo ah. Eh, promo kasi yun. Ha? Promo. O, anak ko, pala mo. O, dyan. Dun sa ano kanina, di natin nagamit masyado yan. Ilan? Ilan, no? Grabe, sobrang init na. Ilan? Anong oras ba tayo dito kanina? Anak ko, pala mo. Yay! Anak ko. Oh, ayan ka, oh. 1 year old. Para makita mo sa YouTube. Anak ko. Dylan at 1 year old. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Life is like a runway and you're the designer. Wings of a butterfly, eyes of a tiger. Whatever you want, baby, choose your fighter. I know this world can be a little confusing, no walk in the park, but I can help you solve the riddle. You're perfect as you are. If you wanna break out of the box, call all the shots. If you wanna be sweet, open soft, then go up. If you wanna go 6 inch flat, wanna wear hot pink or black, don't know better tell you you can, 'cause you can. You can be a lover or a fighter, whatever you desire. Life is like a runway and you're on the design.
O, dali na, lakad na dali. Dilan, Sky? Dilan, no? Astoria Current. Ah, ito na nga siya. Oh. Ayan. Malapit nga.